Merhaba arkadaşlar. Şimdi size siyah turp ve bal karışımını anlatacağım. Bu öksürüğe birebir geliyor. Yani doğal antibiyotik gibi bir şey. Bunun içini ben önceden hazırladım. Kapak açtım. Sonrasında delikler açtım böyle. Bunun içi bu şekilde olursa turpla bal daha iyi özdeşiyor. Sonrasında altını da kestim. Altına da böyle bıçakla delikler açmanız gerekiyor ki bal aşağıya sızsın. Şöyle bir tane de bardak. Bunu hazırladıktan sonra böyle daha doyabilirsiniz içini. Bir kaşık bal koyuyorsunuz. 12 saat. Ben şimdi geceden yapıyorum. Sabaha hazır olmuş olacak. Sabahleyin de bunu aç karnına veya tok karnına yiyorsunuz. Alta sızan balı. Bu direkt alta sızacak. Şifa olsun şimdiden. Umarım faydalı olur.